Interview gorér buli hoó, Bormaye video mare asé interview loór buli hoó, hoó duniyar monti mela mari, e Mog bagi ibáre hero Alom banai felailo diya. Buijjó niya? E hero banai felailo de, zero accíl de Mog bagi, ibáttu hono kessú no accíl. Toi zehón duniyar monti asé interview cúru goijjé, toi duniyai asé ítarare hodún hodún dhoóñr dhoóñr duniyai mare hodún injur giya tor gurút táki, bútor gas. Ei híine modot gorá cúru. Toi zehón dec kuttai aníbo héndilla ekkán zozba issá te íte program loi hoilo, tóile oinno oinno dhákottú zasé taráre modot gorá cúru. Oinno dhákor dhukor decór tará zatiyo Mog zin asé híin. Toi añárar híinoré modot no fadde ekkán mossus asé. Añárar híine modot faibo keéngori? Zar video te tuliyaré mela maijjé ín hone tuler? Ó, tarár video de hono channel tuile no dekí. Ó Abu Ammar táite Abu Ammaror video tuilto adikká adikká. Zasé hodún hodún channel mare tuile de añára manúic zasé dekí. Ehón Abu Ammar dóra háiba adé loti hono channel mare video tular nai ehón, noó dekír. Te hétolla buli hoóidde, tuáñra channel mare, uggúa channel kinile, kereya loi óile channel mare tuli do, noóile Pakistanor, noóile zasé ki hoóde giyar, Bangladecor, noóile Indiyar. Indiyat te no goríbo, Musolman uggúa asé, íba goli gorí fare. Te hétolla hoóidde, bas baki mor bái ókkol tuáñrattú zodi koumor re zodi mumikká loi zaito mone hoó, koumor nezator uore ham goitto mone hoó, te duniyabi uggúa, zasé duniyai uggúa giya gorí sala za, sali, soli za foribo. Duniyar monti uggúa añáttu ze mare foicá no táileyo foicá asé fán gorí ar zasé duniyai hoi fare fán, hétare sine fán, manúic íbare, foicá asé buli ói udár de de héndilla torika loi ar zasé ekkán zozbar sáñte duniyar monti zasé hotár galor uore óile mela mara uore zendilla añára WhatsApp ot guzori, TikTok ot guzori, Facebook ot guzori, Rohingya iriya dec azad gore. Te héndilla, héndilla goille to bade zasé. Honikka dhahar zate interview goribo, Moge yó dhorai dhorai fare. Te ehón Moge de añárare hoi, saidde kessú no dá gone, sáta buli hoiyóre de no gone de dahá zar. Kiyólla koumor tarare ki golti dóribo né ki? Mani de, duniyar ain kanun motabeke dóille yó fare, no dóille yó fare. Mogor internationally resettlement óile dóri no faribo. Kiyólla channel, zin niki channel tala, hínottú ekkán right asé de ki, sombadikottú right asé de hondilla, mani hár ekkán mani mosolla ókkolore de asé, tuliyaré de asé, duniyar monti pec gorom. Te ebar añárar maincé no gorér, no gorér. Noóile oinno dhákor uggúa channel kiniyaré óile, mani temporary kiniyaré óileyo, añárar ARSA re zasé uggúa dhoóñr mikká channel Bangladecor hékulor, Pakistanor hékulor uggúa channel ore zasé kereya gorí loi, ARSA re zasé uggúa be interview lo. ARSA r commander ottún interview loi baade duniyar montigga tará uggúa powerful koumor, Rohingya koumor powerful tonzim buli hoiyaré de asé, duniyar muntu mela mari fare fán. Ehón duniyaiye hoi failleyó, Mogor bicí maincé de asé, hoi no fare, mani hoi failleyó, endilla hoi fare de, alti falti mikká, mani hoijja solodde, hénko héndilla mikká hoi fare de, mor buzá tiriya. Toi eçé hodún hodún maincé hoó de, mani muhálef gorí hoó, tottí tui gom no lage de, etolla, tottí héen lage de, bicí ham gorí zar. Hín añára duniya gura nam tuille de, ARSA ye de asé, Rohingya buli nam tuille, toi en ten hoibiya. Hé hotá héçe bútore no aiyér, hotá honnán aiyér de hoór né. Duniyar mare zehón dor channel ókkole uggúa group ore interview goríbo, interview goríbo, otto híba mare group híba duniyar muntu uggúa hero Alom boni zagói, hero uriya. Zehetu mare nizor video nize tule híba zero hísafe, mani zero ttí ekka ekka baade aile aiyé de. Hotá no buzíla? Te yá yó duniyar media ye zodi tuli dóre óile, mane decottún, tóile manúic ín zate group híba asé, duniyar mare uggúa dhoóñr group buli hoi sinno ói zagói. Hé? Te hétolla buli añára Cek Burhane tuler, Ustad Khaleke tuler, Abu Ammar tulle. Te Abu Ammar tulle de hé time mare to thík asé, kiyólla ítara norom accíl. To malfottor hon. Ehón malfottor e bicí alhamdulillah tara sotto óiye, engor de 5000 manúic zon óiye. Te ehón duniyar montri BDB dile hono nor, noóile koumot tilo guro tará loi zogazog gorí, enda BDB. Mogor toiyari uá furbo hoile no óibo beggúne. Moloiyan kella no zar, mastor kella no zar, madrasa kella bander, baade fuain kella foror, e surotot hodún maincé hotá hoó diya. Ta hétare madrasar ham madrasa gorá foribo. Moloir ham moloiye goribo, mastoror ham mastore goribo, awamor ham awame goribo. Mujahetor ham mujahete goribo. Tóile mujahetor ham ziyán asé yían loi, madrasa bañdé de hétarar ham ziyán asé yían loi, eddilla óiye né? Moloiyain de ziyán gorí yían, tará de furonti gorí gorí filera, maincótte mai fare, kúndi fare, tará de asé mosjid madrasa bañdíyaré de asé fuaindóre talimi elóm cíkaiyaré, cót cót fuain de asé tará fori di filera, mani moloi banai filera, age zedún moloi no accíl, ehón beggún moloi, torhari kuçe fán maincé, hé dún moloi gór gór óiye. Mastor kella, eh? Torhari dói dari, uçá mare fata foijja fán mastor ói giyé goi de, Ingilic mastor. Bangladecor kemon mare. Ene? Tóile giya ebar mujahetor eçe. Mujahed kella? Mujahed boner, uçero, forero, uçero, dar goiyo. Te mujahetor bútore torika asé. Mujahed hoó de héçe bútore zehón tará mujahed tagotola ói uçé, koumore nezator hálot de, tóile duniyar zibá niki añárar bisar uçé yían loiyaré, ar duniyai bisar goré né no goré yíanor uore sual adde juafor uore sailé, ar koumi nezator uore ekkán zobinore mosjid zendilla moloiyain de bañdíyaré fuain farak goré. Cót cót fuain hín zat de kella, moilleyó zaibo, zinda óileyó zaibo. Giyaiyo, zetará niki jihad goré, lorai goré, étara zodi madrasa zodi decót bañdíyaré, koumore zodi fori di fare de, hén dur zodi nezat di fare de, kabu gorí fare de, dur zodi tagot gorí faille, gorí faitto, tóile koume héçe fori loibolla zaito óiyo. Hotá buzíyo óñl gorí. Ín negative no baziba, positive baziba de. Óine? Koume uán saá de honnán, aññí héçe zaiyóre, tor loiyaré, átiyar dóri, bát hái faijjum né, tíyai faijjum né, tíyaibolla aññí tere théli théli loi zai faijjum né. Aññí e zaga yíanoré zodi aññí kobza gorí fari, e fíçi gorí zaga zodi muda ekkán kobza gorí fari, tóile e muda yían loiyaré hoddúr ham gorí faijjum hoddé yían, ar yían zar zar manúic yían tíya gorí faribá, yíanottún boóut dhíla ham ókkol gorí faribá. Iranor hálot só, miçir bútore ki goijjé, giyar hálot só, Hamasor miçir bútore ki goijjé, héntu uçí uçí mari aró utaráre théli loi zar. E héndilla sistem loiyaré tuáñra zaha yíanoré tuáñrattú kobza gorá foribó. Zen niki manúic Amin sáb, ó bá, ó bá re bá, bana héen gorí dóni ni. Te hétolla hoóidde, ítarare zonun keéngorí diyé de, hoóse ekka. Zonun keéngorí diyé de. Endilla zodi goródde óito gile, tuáñra bana zate BDP statement tuli tuli, añára hóraf maincór loi no moni, hás gorí Bangladecór hóraf maincór loi no milir, añára hítarar loi taaluk nái, hítarattú modot no lager, utattú modot no lager, hóraf maincór loi modot no lager. Gom hotodin tábi? Tui gomoré ezo banaibá mare, gomoré de no fare. Hé, ezo banaibá mare, gomoré noó dhoóñra. Hórafore dhoóñra de. Dekkóne Irane mari sóttor sande hon goijjé, tóile hítare dhoóñraiye. Ene? Te Hamase kanun loi solonor duara, tarattú lak lak manúic ókkol Hamasottún cóhid ówa foijjé. Kiyá? Hé, házar házar manúic cóhid ówa no fore, kiyólla, gom kuwala de, gom de, añára terrorist no de, hóraf manúic no de, ere Arkanor zominor maze tuáñrattú hóraf ówa foredde, tuáñra bana ek bosór hóraf ói ar mara cúru dóro, óine? Baade UN or fous tuáñrare héçe aní ar gór golaiyóre dibo gái, étukkun ma tuáñra dai goi, public boni zai faribá. Ítarare safety diya foribo, engori aré hámaka dibo bái. Buzón niya? Te yá gom gom gorí táile tuáñrare beggúne holi salan dibo. Buzón niya? Etolla zetará niki tuáñra commander ókkol asó, aró sári tarare hoó zadde, bála no boniyo, tuáñra bútorga bála no boniyo, bútorga hóraf no boniyo, mazor dormiyan loi aró ham goró. Buzón niya? Ar endilla tuáñrar uggúa manúic dóri loigiyói, uggúa Rohingya koumoré maiyafuaré zulum goijjé, tuáñra yá aniyaré za asé, giya za asé, maiyafuain ani hári dilo. Tuáñra zulum gorá no foré. Mane, noóile íbaré giya za asé kolma tolma forai, Rohingya koumoré neka gorai dile Bangladec duñrai diba. Mogor endilla goriba. Buijjó niya? Te eçé raa híba baade kessú nai. Moge 10 zon dóri loigiyé, tuáñra 10 zon. RSO ye fañs zon dóri loigiyé, tuáñra fañs zon loi aiba. Hono eddaye fañs zon dóri loigiyé, fañs zon loi aiba. Endilla zodi no goró de ói tákile, tuáñra zibonot Rohingya koumor hók no di dibo, no faiba. Ar ekkán hotá, bana nize VDP tuli laf nai. Buijjó niya? VDP channel ottún asé gorá foribo, hono ek channel ottún interview gorá foribo tuáñrar loi. Te etolla hoóidde mor báiyain, tuáñra endilla gorí gorí táile, fiça hái táile no óibo. RSO ye bicí manúic hótom gorí félaiyé, yara uttiyó pablik manúic, ARSA loi lasta asé buli, ARSA loi pupong asé buli gorí gorí, bicí manúic hótom gorí félaiyé. RSO re yó añára support goijjílam ek time ot. Te bicí yó, etolla hoóidde, iín óilde ham goróiya no, iín óilde héra sudir fuain, RSO héra sudir fuain iín eriya. Te RSO mare to hók group asé, ere kuñror group uggúa asé. Toh, tuáñra honodin Mogore, honodin Mogor ekkán longi aniyaré za asé, sábaiyóre Mog siyára gorí mari faijjó de asé né, héra sudir fuain. Tuáñrare gail diyaré ba. Hodún Musolman ar hétara fuain híin eriya, guragara fuain eriya. Toh hétarare, óite fare tarattún mani arzu laiggé, héndilla arzu goríye bout fuain, forinna fuain, ba asé, eskulla fuain, héçe zade asé. Mani lorai goríbolla zaile zouk, hítarar hál haliyó saiyóre, fuain za asé, te héçe za asé, sa sita goríbolla za, 3 din, 3 din de hadda lorai gorí zot balaiyaré tara. ARSA r maiddome. Toh border elakale zade eriya. Toh tuáñra tarare dóriyaré, hé? E fuain ínore dóriyaré ARSA mari giyó buli hoiyaré zate fuain ínore baijjai. Héra sudir fuain, tuáñra honodin uggúa Mogor giya za asé ekkán bal háñri faijjó de asé né? Hé? Ar ARSA boncuda ókkol, berecuda ókkol tuáñra. RSO ye de edún manúic tuáñra dóri loi giyói. Tuáñra aijjó hozon dóri aní faijjó? Hé? Tuáñrare keéngorí koume support gorí, hero banai ze, tuáñrare koume edún mani za asé modot gorér, alhamdulillah, koume bicí support for tuáñra. Support fonor foreyó, tuáñrattún Moge zodi fañs zon dóri loi zaile, tuáñra Mogor manúic fañs zon dóri loi aiba. Zodi RSO ye fañs zon dóri loi zaile, RSO r manúic fañs zon dóri loi aiba. Héçe zodi tara RSO ye maredde hítarar kúñc sino, maredde hítar rang saile sino, añárar decór maincé maincór kúñc foijjonto sine, hítar rang hondilla yián dekíle motor hítar namó zane, añárar decór manúic hondilla salak. Buijjó né? Kiyólla añárar decór mare uggúa suttur goittó golile za asé, falana ye mor kúñc dekké, mui za asé binna uçí saile óde dúite sur goijjé de. Zar kúñc dekké, ibá falana, Sura Muhammad, Sura giya, Nozir Ahmad, Sura za asé, ki hoó de, RSO Ahmad, te ítare sine. Toi tuáñra kiyólla no sino? Tuáñra ede Rohingya no ni? Hé né? Toi eka, tarare dari mari, dor dorai sari diyare filo, Bangladecor filo mare zarai filo. Zodi faro rengole, tuáñra ARSA noóile niliyare zogoi za, za, tuáñra nacce na, buijjó niya? Toi ei endilla gorí honodin Mog maijjé asé né, e héra sudir fuain né, RSO r né? RSO r nam diyare gunda ókkol iniya.